Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel YouTube saya. Kali ini saya akan melakukan seperti biasa rutinitas pagi hari sebelum berangkat kerja. Jangan lupa untuk para peternak love semua, sebelum berangkat kerja kita harus membersihkan kandang love terlebih dahulu. Ini airnya terlihat kotor, ini waktunya untuk diganti. Ini yang satunya masih utuh pakannya, kita harus menambahkan lagi. Perlu diketahui ya teman-teman, peran air adalah sangat penting atau sangat vital untuk mempengaruhi kesehatan lovebird itu sendiri. Usahakan air untuk minumnya diganti 2 kali sehari ya teman-teman.
bersih semua kandangnya. Ini juga udah saya bersihkan. Kandang yang bersih juga berpengaruh untuk kesehatan lovebird itu sendiri, supaya terhindar dari penyakit, dari senot atau apa.